ini nang tumhan nang atuhang puthak bangke lalu nasi ini 12 May 2026 around 3:30 PM Karbi Employee Station KE Lurangso Dipu Mithang Sai Hemalong Press Meet Kepa Doji Aphan Media Reporting Yetum Phan Chuhang Ponlo Lasi Press Meet Kepa Do Nangkok Abangke Lapuhan Lo Iltum Non Hajong Ilitum Press Media Long Stame Hekondong Bomlo Bakado Itamani Kini Holo Lasi 7/5/2026 Director Model College Principal Alangli Dr. Deepak Kumar Bora Alangli Amithang student upon Akai Hinu Asai Katuklema Puthak Chok Chip Piglo Lasi Laso Puthak Karbi Employee Station Ye Hin Pen Ningdub Lo La Penke Condemn Lo Lasi Nilitu Kipudamji Abangke Lahelo Karbi Employee Station Hin Pen Bangke Jasmet Pet Ahok Pet Akang Sai Dovek Nangji La Pen Law and Order Ahin Pen Sistame Inside Ahok Pet Inside Bek Nangku Lalu lasi iltum cini alangli sonson inut tekse reset mai inut a principal ada itu tepe alang lagi ton kasuklem bote lake chok chip piglo posini tum pudam ji ada student pula ke api apu lu mate alang ke lasa student aphan lason akama suklem ke lage chok chip piglo lasi Ahok pet akang saya bang ni tum pudam ni bang ke dovek nangji lapen ni tumahin pen stami lake totally la bang ke condemn lo chok chipig lo pusi pudam ni lasi lalo ni tum bang ke Karbi Employee bang ke lahai khei aphan katisong lapen lahaya bisalam batai sile surmila rohang pi lang itani batai sile son nogao long stami son akes nang lo Stami hola stami ni tum press meet dosi la soputa ni condemn ni tum coba kelangon lo. La sila don bang stami lalo la kening oi pik ning duk pik alam lo. La sila so bang ke ili tum ansia tami ni li. To dah tami mobile long kek long. KSA tum tami bang claim lo. La sila so putak bang ke ni tum ta chok chip pik lo. La sa ho kang sai do vek nang ji. Lalo la sinang tum phan pini nang chohang nang kok bang ke la hello la si pini la bang so long ni tum pre ke pa do long ni tum ke Karbi Employee Station dak durang so abitung penil introduction tung ko de lo la si ni li bang ke president lo la pu bang assistant secretary sing ti bang li ke ye Karbi Employee Station e bazar karona sipi la pen dipaling ja pi vice president la pen ke rita ti mu ke la bang executive member lapang kangurang se lalo lasi lalo nang tum hanang chupa alama bangke lahelo lasi nili al puramoelo lasi nili phi ako resmit ka paddo nang ko alam the bangke ilitum ka do beta chinilo la bangke non hejong troxi aru chiklo surina en ko da trop Director Model College along inuda principal alang li men Dr. Deepak Kumar Bora alang li han iditum hamphang song pen mate Karbi Student Association tum Karbi Student and Youth Council tum alang li tum social media long tar theklong lo ilitu lasi ka protest mate kachisong kopi pose kachisong lo laki inut ilitum arta jum hego supi Puthak ta Charlie Banglo student lo nasi laso college thot lo alang li ka Charlie lake arta ningkan pre troxy trainer cap ko di tum social media long lo lasi arta jum hek o sopi pulo te ili tum abekidun ke kali imethanga khai mat sei tum abekidun puge kali hala ka choklem vek bang ba khai pule lata ili tum ka pinrem dun bare puta kali sita kra ke chok che do theglo
si ilitum ningjenang kok la sinitum karbi chokomara song pen tapi ni cetong lo la pen ke nilitum ahin pen karbi chokomara song ahin pen la so amunit Dr. Dipok Bora phan alang li no principal alang li a responsibility dopik social obligation dopik alang li ino student phan mate alang li college arlo puno college ang tan pen ake chok che ke wang dum alang li ke khang nai ke ther ke hap dun mate ke khang dun la hai so mar dum phan mate ke rai kom dun nai bang si alang li son choklem rong pulo te ni ditum karbi chokomara song pen ning oi piglo lasi lasolam pen ilitum penangan hampang asong tumta mate karbi student association karbi youth council tum sita alang litum additional secretary women wasam hand alang litum lopi ni litum chini la solam pe la sila soteng pulote alang litum a family member mate apaya putum kachini ke ajiding o philo pusipu la sila soteng pen Dr. Dipok Bora phan arrest lo nepinang lo la pen police to pen nepsi Daithor police station case number 02/2026 registered under section 1012 6/1012 under POSCO Act so pen salang liphan nep lo na so teng si protidin time sa long no nang litum pinangan social media long uta paklang lo na si POSCO Act pulote protection of children from sexual offense act la pangke la so ke nek ke Bharat Ader long like 14 November 2012 la so act came into force la so act pen salang liphan nep lo la sinilitum non karbi chokomara song pen ki pudami bangke ningjang jet pik ningta oi pik athe arta jum he koso pila laphan ilitum arlengalam pen kosona pupu isi mental trauma pilo so sofa akai ko pipone la si la sobang alang liphan sita counseling do nai tarma ke do pot medical counseling do nai mesen sen counseling do si la so so piphan sita ilitum raikom do nai pusi ilitum karbi chokomara song pen ningjelo pen la Dr. Dipok Bora phanta aina teng pen law and order teng pen POSCO Act puno dajat Act puno lake aina hin ko nilitum lapu bang pune athe lake bang aina pen anyari deng ko pima kedu alang liphan bisar ponpo insai ponpo la so teng pen pa bisar pona lasi non kapadusi bang nili kening ji ninghang bangke nilitum karbi chokomara song pen ining oi pik ining duk pik la pen condemn lo pin rem pon lo lasi la so laman sinililam the pajur ko lo nanitum pini ferang ke amai mate ferang ke kapre news channel pen ke bang dum mata churo lo ninitum la so karbi chokomara song pen kapang dak pon alam seta nanitum pang dak pon popusi nachuning liglo la pen puthot kardom na pajir pusi nililam the pon sing tong ko mo pen ni tuma president pachingye lo kasi alam bang ke nili sapsuru idun prui walam chotpo non ilitum media long ta chetang klub lo la kar biang long adang pita la Daithor college Daithor model college a principal Dr. Dipok Kumar alang li kachuklem alang li student of hansi an akehino kam chuklem la sia akehino kam yeklem along ke ni tum KA pen ke asapta chedon hunde la sia alang li phan ni tum mahin pen ke sodak pen alang li phan insai nangi la pen alang li kayar jot alang li phan gel thapsi alang li phan akayar jon gel along si alang li phan akay hadak si dam nang ko la san la sila an lo asi nili ene pathie pen si nili lan ni chalo